dakwah. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlakul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya. Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaan lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Makkai Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nahakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manuk gi atau bembe atau apapun. Ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukku'i. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan? De, ibaca sukku'i lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu ko to mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki. Nurna memetto. Makanya, nasaba iya tu Nabitta, Pak Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawat memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa okki lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng, tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali, engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe ya salawa'e makkada, ya ko engka tau engka inrenna, yakingi makkada dena nulle selesaikangi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkada 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iya ko tennia tu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkadaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkada de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napole okko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iya ko ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iya ko ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iya ko agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iya ko sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, ja ko to mappatuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, otoko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda rua parakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkeda tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napakei Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunat Miftahul Lail. De natari panguppu. Iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakai, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana kesempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat, iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu guru takali Sidenre caramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada guru takali Sidenre, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pemanasan ni. Magi naijama pemanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pemanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat, sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nokko pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memang sebelum sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mate metto itu gaga tau suku dega. Tellu gaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaini ba me ipakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nisseng tu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama. Yo pui di ya guruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Naingngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya, poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kada pani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkada tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkada tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iyako tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyatona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iyako pattareka tu, iyako idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya to meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? Lillahi alamin, tania lil jannah. Tau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. De nirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Jumat kasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Yasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkada malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkada bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinro, de nasedding. Madde unta. Engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetep iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, masalah itu. De dan tamainga. Kan makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iyako makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei taiposi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei taiposi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawat, syahadat, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau dong. Aga hajatta di situ tadi. Iyako nana betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau do, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang maki. Pa engka tau makkoro, tuli laowi mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang, nakenna saro, tennang tong. De nakedo, itarima donna. Iye, pakanjaki te ko millau doangi, aja nasala-salangi. Pa cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pa engka metto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jadi, iyatu Fatihah ini korangi, jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyana tu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mu'jizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyana tu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae ipasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko ale, ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna layase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pakko ilmu hikmah tu, Pak Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de' namega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti emma'na paccodokang. Ko anak pammulang, iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko eppa mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, iya ko kui monro pintunna bolamu e, iya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi ko kui monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro sibawa doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai, de turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kanzun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kanzun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya, ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, so Salasa ta daftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo. Mako tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de gaga dalelena. Itu alena makunrupahan, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalao naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurus travel makkoro to. Pada ka pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddigga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni iya massengngi. Aja ga tataroangngi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang madang tellungngesso takkedai maccilaka, De namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imakko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Kada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Aja takkeda salama i pabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang isessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doang wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de teteppu asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisemmu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Aloli sulo masigi. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ah. Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko lo mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, "Aja na muanre." Sure bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yale siampello. Iya ko de nitarima doanna, barakka nanre. Iya ko de ga ko anrewe, oko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa. Engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sia suro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi de gaccau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca essoe, baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, ya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewa pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate ya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo lao ko kantoro, lao ko pasa, lao ko bola, lao ko galung, lao ko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namatei ko sempajang, nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulaui sempajang, lako sempajang. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigie massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Taala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, namate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, "Kenroi matu nadapi loro?" Iya ko makkeda, "Okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro." Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de' wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya. Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaan lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, de tu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko toe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi barasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, akekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi de nibaca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji nabaca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu ko to mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkui agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napettama. Iya. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang jumamu, kemudian aja to musalai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, yako de nasebbo sempajang jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, yako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaikatna. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iya, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iya ko to tudang-tudang ko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pake, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge de, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat, iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu engka gurutta Kali Sidenre caramana, makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenre, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu, pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde, aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaini ba mi pakanjaki, namu iyaro malerri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukku e, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda degaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna Nabie, degaga tau nissettu ko pu makkedde'ni Nabitta melo massempajang. Apa iya Nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Iyo pu idi yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewe siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namadari nallupai. Kada pani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Nah, rata-rata tu tau massempajang rata-rata. De to nakko massempajangngi okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhlukmi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai alewe nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhlukmi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panrita e, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi ilan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunnana mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i nasa Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongang syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iyasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Maka malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningerrangi, engka tau biasa pasengi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetep iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina. De dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iya ko makenna lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau acce makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinrui mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei taiposi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei taiposi na mainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de na mainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae, namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engka anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumae, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro, jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Memang. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pangka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang, nakenna stroke, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lao jokka. Iye, pangka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jaji iyatu Fatihah iniakengngi aga migorengngi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu ya gerena limae, kiri kanan. Oke, ketu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko ala ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalal Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah na guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama, Kak, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa kanja'na bapakna, siba sipa jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti makna paccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya, ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya, ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya, ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya, ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napacce ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan, aja kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu tolio ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangngi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, so Salasa ta daftari. Insya Allah dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo. Mago tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, degaga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e kan eppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalao naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurus travel makkoro to. Pada ka pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara e, yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, wedding ga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateang Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma i mammada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu i makko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pai mappasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Iya. Aja takkeda salama i pabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anak-anak baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, Namo ciddi mi tello nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 esso na 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakkana. Iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka, anreko. Iya ko sunnae mupale yolo, aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang. Aja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabbotting okko lo mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita, anre ko nak, karena itu wajib, bukan sunnah. Makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka tau makkeda, "Aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka tona muanre. Makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de ga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi aya tabaca, essoe baca pasi tellu aya, baca pasi tellu aya atau siddi aya. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka humul muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka humul muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namatei ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena nirulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulauwi sempajang lako sempajangi. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko suju paccappureng ni sempajang subuh, taniakeng memeng ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. E atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang tappettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, engkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenri matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggal 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji, nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya. Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaan lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tannia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda dena sukku teppe'na siddie selleng narekko dena yasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewa terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab maulid itu. Makkada, iyana engka bola purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de nanrei api. Itu barakah. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iyatu koto mahalul qiyam, Tennia memetto tu laherenna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iyako asenna, niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iyako salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okki lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia tu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, Tapi iya ko sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu, pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu engka gurutta Kali Sidenreng caramana, makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de' gappe nalebbi 11 ko 13. Itu karena ada salat miftahul lail. Makkiro. Jadi, iya ko de' tajama, de' namarigaga, sempajang sunna pamanasan ni. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, de'pa nakketta peneddinna. Pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memenni atie sebelum to makkedde, aja nako pailala sempajang nappa tuli melo mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaini ba mi pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Iyo pui di ya guruimi. Sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cedde narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangngi okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangngi okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkada tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkada tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkada, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkada iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkada kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai alewe nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, Lillahi rabbil alamin, tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena tu mitau neraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. Dena bilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppomi legga kui ri lalengnge, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Denirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunnana mi loro iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda mamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire. De gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupaui Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo ko engka anak-anak melo buang, "Muhammad, Muhammad." Ke makkiro. Lari anakna nasa, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Massapeda ite na melo buang, "Muhammad, Muhammad." Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo, "Muhammad, Muhammad." Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina." De, dan tamainga. Kaga makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka tu iya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattaung mubba'na. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taro iyaro tali pusarna nanae, nagattung okko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi na mainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de na mainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Juma'i, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pa engka tau makkoro tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang, nakenna stroke tennang tong. De nakedo itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Pa cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, Talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iya, aja natuli lo jokka. Iya, pa engka metto tu lakkai makkoro, Pak, jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkada, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jaji iyatu Fatihah iniakangi agami gorangi, jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyanatu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah mi hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifail Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae he, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iya mi ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi to panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa kanja'na bapakna, siba sipa jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti emma'na paccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu dihikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka, iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napacce ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kene tu bangkumu napake, cia taddampu pulo konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e, ya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanan. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iya tu napake. Iya tu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iyaro essoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Iyatu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa ta daftari. Insya Allah dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tu. Iya, de nammogo, maga tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu nammogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'gaga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre mana pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Kako pengurus travel makkoro to? Pada ke pengurus travel yolo imonri pinang ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu ni itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddigga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengngi. Aja ga tataroangngi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pai mappasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabo. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imangnge." Tapi engka metto tu imangnge sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaika e mengikuti perintah. De nano ko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, iko namassengi ko pabbawa de iya wisse kada nige bawattu. Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro, nakkeda sininna to Kalimantan de seng itu. Moti di malah saulu to, makko matitu malaika e. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sa malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anak nak baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale dena mungkin napake majjudi slot. Dena mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka to makkeda, aja na muanre. Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakka'na anre. Iya ko dega ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi pu imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka'na. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat, tabaca essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temma'i sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui Korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui Korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui Koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mu sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namatei ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengngi, iya ko engka melo mulauwi, sempajang lako sempajangngi. Misalnya meki lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Pole okkui masigi'e massempajang subuh e, melo i lokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, namate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana ke je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, engkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenroi matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu. De nakkeda mammauli. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa. 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab maulid itu. Makkada, iya naengka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukku'i. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukku'i lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu ko to mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iya ko engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iya ko tennia tu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkada de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tana, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau padua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, Engka sempajang najama sebelum massempajang tahajud. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawih. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi napperroko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu, pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakai, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu engka gurutta Kali Sidenreng caramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan ni. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde, aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaeni ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna Nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni Nabitta melo massempajang. Apa iya Nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yo pui di ya guruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku iya curitammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyamitu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iye, nasaba duai nonroi lesse. Iyo poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya miko kaduani luppa, iyanatu namaderri nallupai. Kada pani gaji ro tellu ni ga. Makkitu. Iya. Na rata-rata itu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kita saupe makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe, ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase, lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Denirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilal." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akka 100 ko wenni Juma'i nasa Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iya ko meki lolongang syafaat, namagampang. Iya banna ro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akka 100. Iya banna ro. Iya ko de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkada malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkada bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo ko engka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tu iya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taro iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makenna lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Nah, tapi salah tosi tu makkada ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkada iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada. Nappa tabaca suratul Fatihah. Iyako nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungang. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engka anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbara'e. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkatobbani tauwe. Tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pak jani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang maki. Pak engka tau makkoro tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. "Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang." Nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja na salah-salangi. Pak cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, "Talengngi acenningeng ati nonro bolae." Iye, aja na tuli lo jokka. Iye, pak kami to tu lakkai makkoro pak jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi, itu Fatihah iniakangi agami gorangi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Yala maneng. Yalai mukjizatna, yalai barakka'na, yalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyanatu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mu'jizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae he, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengngi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyana tu ampai ko hikmah na guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mito panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya, ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya, ko mega bicara ko engkai podangngi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya, ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya, ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoae riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko kane tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko eppa mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya ko kui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi ko kui monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkadokki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namotu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanan. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkada kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkada okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkada ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkada tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iya tu napake. Iya tu nangka makkada cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkada aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo. Maga tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya, itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, degaga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat te ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurusu travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre mana pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Kako pengurusu travel makkoro to? Pada ke pengurusu travel yolo imonri pinang kako bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni ya massengi. Aja ga tatarongi ummakku, makkeda Puang Allah Ta'ala de, degaga amateang Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imam mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imam ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Kada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imam pasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabo. Iya. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, dongi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddongeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ko idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuatanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddongeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa Ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba Engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita, anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, aja na muanre. Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurengngi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmang dong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi aya tabaca essoe, baca pasi tellu aya, baca pasi tellu aya atau siddi aya. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulawi sempajang, loko sempajangi. Misalnya melo lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate sahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, engkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampe ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenri matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji, sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, kekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya kongka gaga pura nasu manugi atau bembe atau apapun. Ya kongka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke Pak Barasanji na baca sipolo-polo mi kan? Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iyako asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iyako salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda detu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natu dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappetuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka na gurutta Ustaz Wala, Meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengengnga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, "Iyako de' tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu." Ko de' tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de' nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de' to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de' to nakkeda tette 2 pa de'. Iyako to tudang-tudang okko kaderae manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de' nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memenni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napakei Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat de'ga panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De' natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De', itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de' gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de' natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de' nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de' gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de' tajama, de' namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, de'pa nakketta peneddinna. Ah, pamanasakko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pamanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pamanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu, pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memenni atie sebelum to makkedde, aja lokko pai laleng sempajang nappa tuli melo mappattuju, pattuju memengngi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaeni ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde'ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewe siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyamitu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iya makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya, poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cedde narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro telluni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkada iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkada kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkada tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkedai to panrita e, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puang. Aja, namoroppo mi lega kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna rua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilal." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'nami loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Jumat kasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami nama ponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo ko engka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Massapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De, dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkedaka tu iya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kenroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Nah, tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi na mainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de na mainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwerrungengngi okko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tu ipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumae, tennia to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Nena. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pa engka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang, nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapaui makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pa engka metto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi itu Fatihah iniakangi agami gorengi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibaca ni Fatihah. Iya. Jadi, ya ko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladda i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoang lokko nana e barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyana tu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyana tu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iya mi ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyana tu ampai ko hikmah na guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mito panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa kanja'na bapakna, siba sipa jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodoka," berarti mak napaccodoka. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangngi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoae riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku nokkuru, saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko kane tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokku iye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matana sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iya tu napake. Iya tu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Misalnya dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Iyami ko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Iya nengka tau melli kendaraan na esso Juma na panrasa-rasa tu. Iya, de namogo, maga tu. Tapi iya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi, tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'ga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurus travel makkoro to. Pada ka pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memang, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, pura si matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pai mappasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabo. Iya. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu namakkedai cilaka pa imang. Tapi engka metto tu imangi sessa, kega, iya megai tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaika e mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaika e mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaika e mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka gaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, iko namassengi ko pabbawa de iya wissa kada niga bawattu. Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de seng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo ambokku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, Khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko Pu Ima tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna, mapporkas. Na dega imam mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Na Pu Imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Alo lisu lo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk Pu Imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona 40 wenninna pacappu ko wattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makkoto tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka tau panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka tau makkeda, "Ah, aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka tona muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakka'na anre. Iya ko dega ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka'na. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Jaji iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu. Ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi aya tabaca, essoe baca pasi tellu aya, baca pasi tellu aya atau siddi aya. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu, jadi iya maneng itu napake tomatoa riolo. Iya musuju paccappura sempajang loro, niakan memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulaui sempajang, loko sempajangi. Misalnya mi kalau Juppandang, pokoki Pare-Pare. Iya ko suju paccappurani sempajang subuh, taniakan memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda to panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang tappettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, manre je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenroi matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al-hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanjie sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkedai tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, depa napura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe, kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe. Tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakah. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke Pak Barasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, Indokna Nabi Adam adalah air. Karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng. Nomoro siddi api. Nomoro dua anging, nomoro tellu tana, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua. Api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iya ko ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iya ko agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iya ko sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappetuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi itu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napakei Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerjasama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udapi iyaro. Biasa ro wettunna kemana kesempajang sunna degaga penguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro iyanatu ampai Aisyah dua haddesana engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10 jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada guru na lebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi iya ko de tajama de namarigaga sempajang sunna pamanasan mi. Magi na naijama pamanasan nasaba tau silalona moto depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaeni ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nisseng tu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cede narewa si, de natakkalupa, iya miko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang cinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang cinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda, iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai, kapere'i. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tennia Puang, makhlukmi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya to meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania Puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e dua natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panrita e, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makke Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Appa yolona, appa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba'a rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadihi minan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunnana mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Jumat kasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko mapalampe mopi, paponcoki si, Allahumma sholli ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, paponcoki si, sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco monrinero. Iyanaro kaminang maponco. Apa iya ko melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iya. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire. De gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang, Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang, Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetap iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De dan tamainga. Kaga makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka ti apa ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taro iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tu mata riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda kongka lakkai cia mainga, laipanrei taiposi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya kongka lakkai cia mangkalinga baca panrei taiposi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya kongka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tipake. Kongkanana, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumae, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudapi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawat, syahadat, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pa engka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. "Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang." Nakenna saro, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Pa cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, "Talengngi acenningeng ati nonro bolae." Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pa engka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi, iyatu Fatihah iniakangi agami gorengi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah mi hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifail Fatihah, engka pake bi mujizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, yattettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama, Kak, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi, dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua, makkibua ibangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan, aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, iya kokkui monro pintunna bolamu e, iya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkadokki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai? De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko, engka manu ko, mattekka limatta. Iyana de turusu, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kanzun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kanzun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iyaro essoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Makkiro. Jadi ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa ta daftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo. Maga tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De na mabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De na panrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'ga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tak bagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre mana pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Kako pengurus travel makkoro to? Pada ke pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jadi iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imam mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imam ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imam pasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Iya. Aja takkeda salama i pabotoe, de'ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memang ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doang wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaika e mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, dongi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaika e mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaika e mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddongeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de ya wisse kada niga bawattu." Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de seng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na orang parang, orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pacappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddongeng. Tapi iya ko anre halala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupala yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupala yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka tau panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka tau makkeda, "Aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka tona muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima donna, barakka nanre. Iya ko de ga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi pu imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Jaji iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bola. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iya wa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja talo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakan memang ni massempajang assara. Jaji namo lao ko kantoro, lao ko pasa, lao ko bola, lao ko galung, lao ko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulauwi sempajang, lako sempajangi. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakan memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, oke, Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampe ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenroi matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto luar biasa. Keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de' wissengngi semua yang hadir, insyaallah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insyaallah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de' nakkeda mammaulid. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De' nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaan lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya. Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, kekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa okki lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, Iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iyako de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, otoko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajud e khusus malaikatna. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda rua perakang, namo dua rakammi. Iya, iya sengnge tahajud de to nakkeda tette 2 pa de. Iya ko to tuda-tudang ko kadere manonton-nonton na takko to matinro, cinampa tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11. Makkedaki ai de na woto je mati ko matinro kae, assempajang tahajud memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajud ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajud e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajud. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunat Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pake, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerjasama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat, iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng cara mana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pamanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu gaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaini ba me ipakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukku e, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna Nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde'ni Nabitta melo massempajang. Apa iya Nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, Engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewe siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iya makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewe, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cedde narewe si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengnge nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Deni risseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunna'na bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesana Nabitta, "Man shalla arba'a rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi ilan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i nasa Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iyasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Maka malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetap iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina. De dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubba'na. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangi esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokko makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda kong kalakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya kong kalakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi na mainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya kong kalakkai de na mainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumae, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkatobbani tauwe. Tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang maki. Pa engka tau makkoro, tuli laowi mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. "Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang." Nakenna saro, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, "Talengngi acenningeng ati nonro bolae." Iye, aja natuli lao jokka. Iye, pa engka metto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jaji iyatu Fatihah iniakengngi agami gorengngi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, iyatu Fatihah. Jadi iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifail Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko ala, ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama, Kak, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti emma'na paccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya, ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya, ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya, ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya, ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokku iye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya to minala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangngi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kanzun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kanzun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Jadi ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Insya Allah dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tu. Iya, de namogo. Mago tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro assoleangnge de namaja, engkami makanja, dia anggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Kita paham ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'ga dalelena. Itu alena makunrupahan, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalao naraka. Iyami ko syafaat umum, okkopi naraka nappa yala. Jadi, iyatu Nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na, napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurusu travel itu Nabitta. Naurusu jamaahna, de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneppi pesawat e, nak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurusu travel makkoro to. Pada ka pengurusu travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro Nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro Nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddigga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni iya massengngi. Aja ga tataroangngi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang maada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pai mappasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Iya. Aja takkeda salama i pabotoe, dega makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namassengi ko pabbawa de iya wisse kada niga bawattu." Makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapi-samu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de seng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ko idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale dena mungkin napake majjudi slot. Dena mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 esso na 40 wenninna, de ditarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka, anreko. Iya ko sunnae mupale yolo, aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang. Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko lo mappuasa banni jolo sipolomi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita, anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka to makkeda, "Aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakka'na anre. Iya ko de ga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka'na. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalellu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi de gaccau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, ya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewa pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate ya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo lao ko kantoro, lao ko pasa, lao ko bola, lao ko galung, lao ko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namatei ko sempajang, nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? napasengi, ya ko engka melo mulauwi, sempajang lako sempajangi. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko suju paccappurenni sempajang subuh, taniakeng memenni makkeda okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. E atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, namate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, engkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, "Kenroi matu nadapi loro?" Iya ko makkeda, "Okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro." Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, tanda bagus dan luar biasa. Keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya. Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda dena sukku teppe'na siddie selleng narekko dena yasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewa terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, kekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laherenna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, Nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iyako asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad? Makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iyako salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memang totu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawat memenni malaika'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natu dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappetuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, yako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, yako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, iya sengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iya ko to tudang-tudang ko kadere manonton-nonton na takko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11. Makkadaki ai de na woto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahanni ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge de, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerjasama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat, iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana, makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, Biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de' gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada salat miftahul lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de' tajamai, de' namarigaga, sempajang sunna pamanasanni. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, de'pa nakketta peneddinna. Ah, pamanasakko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memenni atie sebelum to makkedde, aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaini ba me pakanjaki, namu iyaro manerito salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko pu makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Iyo pu idi ya guruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku iya curitammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangi, iya nasisumpunna, iya nalesse rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse to ngapparingerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya miko kaduani luppa, iya natu namadari nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata itu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai alewe nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga. Tennia lil khaufin nar, dena tu mitau neraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Deni risseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okko ilalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujud." Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna rua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi ilan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunnana mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sining, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Yasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire. De gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkeda, Iya ko mubacai, mupaui Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Inatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetap iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina. De dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga ritai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panre tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Juma'i, tennia to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pak jani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pak engka tau makkoro tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang, nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima donna. Iye, pakanjaki te ko millau doangi, aja na salah-salangi. Pak cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja na tuli lo jokka. Iye, pak kami to tu lakkai makkoro pak jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. Detona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkada, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jadi itu Fatihah iniakangi agami gorangi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifail Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iya mi ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi to panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampat tu sipa kanja'na bapakna, siba sipa jele ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya, iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iyako anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namotu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kane tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e, ya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokku iye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangngi monro jendelae, iya matana sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Iyatu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo, maga tu. Tapi ako telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Kita paham ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, dengan dalilena. Itu alena makunru pahang, apa itu tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. Tuh, menre mana pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Kako pengurus travel makkoro to? Pada ke pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappamulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memang, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni ya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala de, degaga amateang Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabo. Iya. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae malasa ulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, iko namessengi ko pabbawa de ya wisseng kada niga bawattu. Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di malah saulu to, makko mati itu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo ambokku selesai. Iya ko idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale dena mungkin napake majjudi slot. Dena mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko deni tarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja namuanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka to makkeda, "Aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lattu toni puasamu, engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko deni tarima donna, barakkana anre. Iya ko dega ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko demo pagaga ko ampelloe, nalessi pu imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko demo pa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu tuh, orang tua dulu. Ya, iya itu nalallu to matotta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iya wa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat, tabaca essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui Korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui Koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mu sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulaui sempajang, loko sempajangi. Misalnya meki lo Juppandang, okoki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate sahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenroi matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, tanda bagus luar biasa. Keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun. Ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de'pa napura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukku'i. Kemudian, kami ke Pak Barasanji na baca sipolo-polo mi kan? Iya, de ibaca sukku'i lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia tu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tangngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de to mu terlambat massempajang Jumana, aja mu maselang okko pakkalinomu. Ko de to mu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja to musalai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkeda tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napakei Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunat Miftahul Lail. De natari panguppu. Iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakai, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat, iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng ceramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna, kan aruwa sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan ni. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nokko pai laleng sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaemi ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Naingngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya, poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cedde narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro telluni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iyako tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyatona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iyako pattareka tu, iyako idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoro pomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa monrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'nami loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Yasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkada malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkada bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo ko engka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Massapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De nanta mainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tiya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattaung mubba'na. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung okko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makenna lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwerrungengngi okko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engkana anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae, natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe, nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawat, syahadat, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pak jani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pak engka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang, nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Pak cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pak kami to tu lakkai makkoro pak jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi, itu Fatihah iniakangi agami gorengi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifail Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, yattettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna layase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de' namega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti emma'na paccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangngi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kane tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendela, iya matana sebelah kanan. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendela, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai? De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tuh. Iya, de namogo, mago tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi, tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'ga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalao naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurus travel makkoro to. Pada ka pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara e, yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naonro, naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memang, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang madang tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalaba. Aja takkeda salama i pabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu namakkedai cilaka pa imang. Tapi engka metto tu imangi sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap biasa makalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaikae, iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu. Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaikae. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo ambokku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona 40 wenninna pacappu ko wattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre halala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna kana yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Aja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makkitu nengka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, "Aja na muanre. Suro bukkui." Mala manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Makkiro. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurengngi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Jaji iyami tu nalellu to matoatta riolo. Makkeda, "Yang penting kai Pu Imang lejja i bolae." Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi de'ga cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi aya tabaca essoe, baca pasi tellu aya, baca pasi tellu aya atau siddi aya. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mu sujud paccappureng sempajang loro, niakan memang ni massempajang assara. Jadi namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulawi sempajang, loko sempajangi. Misalnya meki lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakan memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, manre je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, Kenri matu nadapi loro. Ya ko makkedai, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, tanda bagus luar biasa. Keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainya tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya. Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki, sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, de tu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedang i mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de'pa napura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawa napake? Tania Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tania. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tania iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangngi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tangngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappetuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, "Iyako de' tomu terlambat massempajang jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu." Ko de' tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de' nasebbo sempajang jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de' to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de' to nakkeda tette 2 pa de'. Iyako to tudang-tudang okko kaderae manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de' nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memenni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Ah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju, namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat de'ga panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De' natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iyatu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De', itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de' gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de' natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng ceramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de' nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de' gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de' tajama, de' namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, de'pa nakketta peneddinna. Ah, pamanasakko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Kan makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De' metto je tu gaga tau sukku si separingerran, de' gaga. Apa tellu aga-aga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerrang. Iya ko to mangaji bacaeni ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerrang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada degaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, degaga tau nissettu ko pu makkedde'ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyani tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iyo poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang cinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang cinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng atau mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkada iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkada kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhlukmi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhlukmi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lelluk tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkada tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panrita e, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoro pomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Deni risseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekke wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah? Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba'a rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi ilan nar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akka 100 ko wenni Juma'i nasa Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Jumat ke 100. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda mamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangkanguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Massapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. Nah, de to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina. De, dan tamainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkedaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattaung mubba'na. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iyatu tali pusar e. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nana'e, nagattung okko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iyako makennai lasa-lasa ana'na nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iyatu naremmeangengngi dengan air hangat, kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi na mainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de na memainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Juma'i, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkatobbani tauwe, tabacani. Iya miro, jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pa engka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang. Nakenna stroke, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pa engka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jadi, iyatu Fatihah iniakangi aga migorengi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyanatu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake. Mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka tania pake bi syifa al-fatania, engka pake bi mujizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa na iso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, ketu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettu nokko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalal Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah nak guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama, Kak, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mito panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi masih lesureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu'i, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah, termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan, aja kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanan. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai? De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pake wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Insya Allah dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tuh. Iya, de namogo. Mago tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi kita paham ya, itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'gaga dalilena. Itu alena makunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e kan eppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okkopi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurusu travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurusu travel makkoro to. Pada ka pengurusu travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onroangnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, wedding ga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangngi ummakku, makkeda Puang Allah Taala de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Kada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namassengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Malo lisu lo masigi e. Yang kedua, Tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus, termasuk Pu Imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona 40 wenninna pacappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Ina tu ampai makkada Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makkoto tu barakkana. Iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna kana yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka, anreko. Iya ko sunnae mupale yolo, aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang. Kaja tosi takkalangi makkada engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita, anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka tau makkada, "Aja na muanre." Sure bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka tona muanre. Makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkada, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temma dong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkadaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iya wamopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namatei ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya taggosip sijang bangkeroni. De nani rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja e, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulauwi sempajang lako sempajangi. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko suju paccappureni sempajang subuh, taniakeng memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. E atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, namate ko sempajang. Ko sempajang tappettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka toli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau toli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenri matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewa terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah, ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, Yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de nanrei api. Itu barakah. Jadi itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian kami ke Pak Barasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iyatu ko to mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iya ko engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iya ko tennia tu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iya ko ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iya ko ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko i patanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iya ko agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iya ko sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkui agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Ah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu, pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, Jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana. Makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada salat miftahul lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan ni. Magi na naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde, aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Kan makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaimi ba mi pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna Nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni Nabitta melo massempajang. Apa iya Nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Iyo pui di yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewe siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyamitu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya, poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namadari nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangngi okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangngi okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng atau mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkada iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangngi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkada kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi, iya ko meki tama suruga, idi mato patamai ale, nasaba bettuanna jamai jama madecengnge nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi, iya duaewe, ka suruga siba naraka tania Puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah. Tania suruga, tania lil khaufin nar, dena tu mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkada tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppomi legga kui ri lalengnge, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre, iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. De nirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Iya kan? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang suna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongang syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iya ko de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Maka malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, Engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Pembaca tu muteppui Muhammad. Inatu ampai tau matoatta riolo ko engka anak-anak melo buang, "Muhammad, Muhammad." Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Massapeda ite na melo buang, "Muhammad, Muhammad." Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, tetep iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo, "Muhammad, Muhammad." Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina." De, dan tamainga. Enggak makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka tia, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattaung mubba'na. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taro iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellangngi esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Ah, tapi salah tosi tu makkada ko engka lakkai cia mainga, laipanrei taiposi. Salah. Engka to tu makkunrai makkada iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei taiposi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo'mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Juma'i, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya kita sedih bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoang kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Memang. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pangka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang. Nakenna stroke, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pangka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De' tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkada, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jaji iyatu Fatihah iniakangi agami gorengi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de' nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mu'jizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasilempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, ketu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Silempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettu nokko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iya mi ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de' napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi to panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi, dua tellu, tapi de' na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iyako anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namotu makkibua bola. Tau matoae riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pulo konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama. Sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e. Ya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, anu toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanan. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda okkui metti matakku utaro siba doccilikku. Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai. De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Makkiro. Iyatu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Insya Allah dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tu. Iya, de namogo, maga tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya, itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de'gaga dalelena. Itu alena makkunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. Tuh, menre mana pi pesawat e, nak guruna nappa menre alena. Kako pengurus travel makkoro to? Pada ke pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangngi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabo. Iya. Aja takkeda salama ipabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imangnge." Tapi engka metto tu imangnge sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iyatu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iyana de tetap biasa makalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu. Makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di malah saulu to, makko mati itu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anak-anak baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale dena mungkin napake majjudi slot. Dena mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko deni tarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tennia puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting oklo mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu, kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, "Aja na muanre." Suro bukkui. Malah manenni. Lattu toni puasamu, engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko deni tarima donna, barakkana anre. Iya ko dega ko anrewe, oko siampelloe. Tapi ko demo pagaga ko ampelloe, nalessi pu imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko demo pa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pui di sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadongi di sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iya wamopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat, tabaca essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka humul muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namate ko sempajang. Nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. De nani rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal Aqsa, Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulawi sempajang lako sempajang. Misalnya melo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Pole okkui masigi e massempajang subuh e, melo i lokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Taala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, namate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenri matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iya tu di Ogi e, riolo pana riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iya ko makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de' pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe. Tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de' nanrei api. Itu barakah. Jadi, itu barakahnya, tapi de' nibaca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji nabaca sipolo-polo mi kan. Iya, de' ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iyatu ko to mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallaherenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iya ko engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iya ko tennia tu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iya ko ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iya tu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau padua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iya ko ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iya ko agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iya ko sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iya tu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iya tu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkeda tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi itu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Ah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunat Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pemanasan. Itu, pemanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakai, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerjasama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana kesempajang sunna de gaga penguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu dua rakaat yang riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu engka guru takali Sidenre cara mana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada guru takali Sidenre, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan ni. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukku si separingerang, de gaga. Apa tellu gaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaeni ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yo pui di ya guruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapa ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyamitu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo'ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namadari nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangngi okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangngi okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkada tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkada tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iyako tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyatona passabareng atau mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iyako pattareka tu, iyako idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai alewe nasaba bettuanna jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu, lellukko pammase, lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iyako tania jalur pammase, iyako pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. De nirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, apparakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iyako sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Jumat kasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Yasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkada malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Yako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa yako melo mopi, poloi makkada bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi, leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetep iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De dan tamainga. Kaga makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tu iya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taro iyaro tali pusarna nanae, nagattung okko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makenna lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokko makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda kong kalakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya kong kalakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya kong kalakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwerrungengngi okko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engka anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae, natillo ku yolona mimbara'e. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe, nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawat, syahadat, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulang yang ketellu. Nappaki millau dong. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau dong, salah paddongeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pak jani jokka. Ipakanjaki paddongetta, salah doang maki. Pak engka tau makkoro tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. "Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang." Nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima donna. Iye, pakanjaki te ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Pak cedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, "Talengngi acenningeng ati nonro bolae." Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pak kami to tu lakkai makkoro pak jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jaji iyatu Fatihah iniakangi aga migorengi, jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, nah, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyanatu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae he, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi pole okko mi to panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de' na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natamparengngi anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangngi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu nabagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko eppa mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, ya kokkui monro pintunna bolamu e, ya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, ya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai? De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Misalnya dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de nammogo. Maga tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu nammogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya, itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, degaga dalelena. Itu alena makunrupahan, apa itu lina pasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda tu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre mana pi pesawat e, nak guruna nappa menre alena. Kako pengurus travel makkoro to? Pada ke pengurus travel yolo imonri pinang kako bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangngi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng peddina sakaratul maut e, taroni ya massengi. Aja ga tatarongi ummakku, makkeda Puang Allah Taala de, degaga amateang Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imang mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imang ko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Kada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imang pasessana, de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Aja takkeda salama i pabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae malasa ulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de teteppu asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di malasa ulu to, makko matitu malaika e. Iye, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna. Almarhum iye, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ku idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuatanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, tekko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Kaja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makkitu nengka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, aja na muanre. Suro bukkui. Mala manenni. Lettu toni puasamu engka to na muanre. Makkiro. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurengngi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa nitarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalallu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau taniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmang dong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat e to, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewa pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang, nasaba ko meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulawi sempajang, loko sempajangi. Misalnya melo lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memanni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, Kenri matu nadapi loro. Ya ko makkedai, okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Tanda Pak Yusran, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de nakkeda mammaulid. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanjie sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkedai tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki, sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, akekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manu'gi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyopo mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iyatu bola de nanrei api. Itu barakah. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawa napake? Tania Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tania. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalak ni kapa Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tania iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iya miko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda detu gaga agaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah. Tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling. Dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, "Iyako de' tomu terlambat massempajang jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu." Ko de' tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de' nasebbo sempajang jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de' to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de' to nakkeda tette 2 pa de'. Iyako to tudang-tudang okko kaderae manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de' nawoto je mati okko matinro kae, assempajang tahajju memenni, apa purani matinro. Tapahani ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napakei Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat de'ga panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De' natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge. De', itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de' gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de' natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de' nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de' gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de' tajama, de' namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, de'pa nakketta peneddinna. Ah, pamanasakko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pamanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu, pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nokko pailala sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De' metto je tu gaga tau sukku si separingerran, de' gaga. Apa tellu aga-aga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerrang. Iya ko to mangaji bacae mi ba me pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerrang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada degaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, degaga tau nissettu ko pu makkedde'ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Iyo pui idi yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyamitu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo'ni. Dobolo illessena. Naingngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iya makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cedde narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro telluni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkada tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkada tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkada, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba naraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkada iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkada kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onrongi tarongengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengnge nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, agape lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkada tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoro pomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib, ya kan? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekke wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Appa yolona, appa imonrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilal." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunna'nami loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongeng syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iyako de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iyasengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangngi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupauwi Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo ko engka anana melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Massapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya ko engka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. De to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. De dan tamainga. Kaga makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka ti apa ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iyatu tali pusar e. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nana'e, nagattung okko rakkeangnge de nawellang esso. Iyako makennai lasa-lasa ana'na nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusar e pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokkoe makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iyatu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi na mainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de na mainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang yoko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta iya to tipake. Ko engka anak cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Juma'i, tennia to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna saro monro tongenni. Pak jani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pak engka tau makkoro tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang, nakenna saro tennang tong. De nakedo itarima doanna. Iye, pakanjaki te ko millau doangi, aja nasala-salangi. Pak cedde tu bawang lessena. Iye, tapaui makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pak kami to tu lakkai makkoro pak jokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi, itu Fatihah iniakangi agami gorangi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Yala maneng. Yalai mukjizatna, yalai barakka'na, yalai pabburana, nah, yatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jaji de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake. Mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka tania pake bi syifa al-Fatihah, engka pake bi mujizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa na iso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko ale, ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna layase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 81. 81 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah na guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mito panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa kanja'na bapakna, siba sipa jele ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodoka," berarti makna paccodoka. Ko anak pammulang. Iya, iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga, makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu.